En 1859, ocurrió uno de los eventos solares más intensos registrados en la historia, la tormenta geomagnética de Carrington. Fue provocada por una eyección de masa coronal, una gigantesca explosión en la superficie del Sol que lanzó una gran cantidad de partículas cargadas hacia la Tierra. Este fenómeno fue observado por el astrónomo Richard Carrington, quien notó una inusual mancha solar seguida de un destello brillante en su telescopio. Las auroras boreales y australes se hicieron visibles incluso en regiones tropicales como el Caribe, sorprendiendo a personas en todo el mundo. El cielo nocturno brillaba con colores intensos que parecían incendiar el horizonte. La tormenta también causó estragos en la tecnología de la época. Los sistemas de telégrafo, esenciales para la comunicación, colapsaron. Los operadores informaron que las chispas salían de los equipos y algunos sufrieron descargas eléctricas. Este evento subrayó la vulnerabilidad de la tecnología humana frente a la actividad solar. Si una tormenta de esta magnitud ocurriera hoy, podría afectar satélites, redes eléctricas y sistemas de comunicación global, causando daños significativos. ¿Crees que dependemos demasiado de la tecnología? Deja tu comentario, me gusta, guárdalo y suscríbete.